Shvngbe svng pàmvrà pø̀í we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni cv̄nshìlv́m rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 41 ciq kèní 44 ciq vdùng taqkèní íe. Yerusalem dvpvt Yesu ngø we. Yesu nø Yerusalem svng tuqlv́m wáshì la ngí wamà svng yv̀ng bǿà ke wamà dvpvt ang ngǿ lú ngì nø yadø wae. Wamà nàé, dèni nà svng mòngzø̀l lòng èlv́ngā atnì pè svng nàí èsháò pa í nìnø shvla we. Iwe akvt nø nà ne taqkèní dvgøqshaq íá mì nà ngø̀nshà rìí nà gòrhømhøm zv̀lzùng vrá ngò nø èwangvt we angni tuq rae. Gvrayí ètìn daq we rvtø̀ svng mèmèshá lò rvtnø nà nvng nvcèrì svng nø vbā tø̀m høq shènalnøng nø èshvt bǿnønge. Nà svng nà rvng yà ngì we lóng werì gø màrv́lshaq tiqchv̀ng gø màmvzā ráò wae. Pø̀í we pèmè nv̀mchv̀ng ma Yerusalem wamà taqkèní vkàngpè Yesu Kristu kaq svng nøt yór dvzv́r yà ngà padø nøngmaq gǿ vrv̀m taqkèní gø vkàngpè kaq svng nøt yór nøt cv́m màdvzv́rlv́m shèdǿ mìe. Shvngbeí gvray mòngzø̀ròng tòshì laq lú ni shvngbe svng oqà.